Шупашкарти Ленинла Комсомол урамӗнче вырнаҫнӑ СССРта кӑларнӑ музей уҫӑлнӑранпа вунӑ ҫул ҫитрӗ. Ӑна хӑйӗн пуҫарӑвӗпе Николай Тувалкин адер йӗркеленӗ. Паянхи куна ҫак комплексра 5000 ытла экспонат пуҫтарӑннӑ. Рожь, пшеница, горох, картофель, гречиха, овес, кукуруза, проса, махорку, лен, конопля. Николай Адер пухӑннисене совет тапхӑрӗнче тӑван колхозӗ мӗнле культурӑсем акса ӳстерни ҫинчен каласа парать. Хӑнисем ҫав вӑхӑтра пурӑннӑ пулин те аса илсе тӗлӗнеҫҫӗ. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗ хӑйсем те уй-хирти пӗтӗм ӗҫе вӑхӑтра туса ӗлкӗрнӗ, пӗр аршӑн ҫӗре те уссӑр вырттарман. Ҫав ҫулсенчи ӗҫ хатӗрӗсем, кулленхи пурнӑҫра усӑ курнӑ мӗнпур япала хамӑрӑн аслӑрах ӳсӗмри тӑвансен чун-чӗре ӑшшине, алӑ йӗррисене упрать пек. Пирӗн ялта хӑй вӑхӑтӗнче артель опыт пулнӑ. Вара унта, ну, цехе пысӑках та пулман. Унта ҫунашка та тунӑ, йӗлтӗрсем те тунӑ, катка-пичке, ҫуна, урапа. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Ҫӗмӗрле хулинчи самолет валли самолет деталӗсем те тунӑ унта вӗсем, ҫав артель опытра ӗнтӗ. Вара ятарласа ҫанта кайса килтен киле ыйтсах мӗн тусах илсе кунта лартрӑм вӗсене. Унта кӑрмӑк аламалли ал йытӑ унта пур. Ӑна та илсе килсе лартса аларман те, тем те пур унта. Паллах, вот ҫав ял пурнӑҫӗ ҫинчен кӑтартакан экспонатсем нумайӑшне тӗлӗнтереҫҫӗ. Мӗн ачаран амӑшне пулӑшса килти хуҫалӑха тытса пыма тивнӗрен Николай Михайлович ӗҫчен те тирпейлӗ, перекетлӗ пулса ӳснӗ. Ҫунатлӑ ӗмӗтсемпе ҫитӗннӗ пултаруллӑ та пуҫаруллӑ ывӑл ялти тантӑшӗсене тӗрлӗ иленӳпе хӗртсе янӑ. Ун чухне хӑй пуҫтарнӑ радио, ытти хатӗрсем халӗ музейра. Мӗн те пулин ҫӗнни шухӑшласа кӑлармасан унӑн чунӗ лӑпланмастех. Ҫавӑнпах-тӑр вӑл Ҫӗмӗрле районӗнчи ҫӑраллӑ киллӗ тӑван ялне ҫӑтмах кӗтесне ҫавӑрнӑ. Ҫак музея та чи малтан унта ҫӗклесе лартнӑ Сувар культурӑпа кану ҫуртӗнче йӗркелесе янӑ. Хулара пурӑнать пулсан та хӑйӗн ялне нихҫан та пӑрахмасть. Кашни минутра, кашни сахатра аса илет ун пирки. Эп ун пӗнче ялта пулса, Верхний Кумашка ятлӑ ялта. Унта тоже мана пур япала та килӗшрӗ. Музей туни, социально-культурный центр уҫни килӗшрӗ, лавкка уҫни килӗшрӗ тата туристический объект уҫӑлни килӗшрӗ мана унта. Шупашкарти музейпа туризм центрӗ администраци хушӑвӗпе нумай пулмасть хӑйӗн 134 экспонатлӑ сакӑр витринине кунта куҫарнӑ. Музей комплексӗнче халӗ виҫӗ пай: Тури Кӑмаша, Шупашкар хули тата пӗтӗмӗшле СССРта кӑларнӑ япаласен уйрӑмӗ. Хуҫашӑн кашни вак-тӗвек хаклӑ. Совет Союзӗнче кӑларнӑ электроника 20-30 модель, радиоприемниксемпе фотоаппаратсем, тӗрлӗ сехетсем пурте халь те тикӗссӗн ӗҫлеҫҫӗ, тет вӑл хӑпартланса. Музей комплексне вунӑ ҫула ҫитнӗ ятпа саламлама килнисем пурте парнесемпе. Унччен Николай Адер йыхравланипе унӑн ялне пленэра кайса картина ҫырнӑ художниксем хайлавӗсене парнелерӗҫ. Ыттисем те управӑша хӑйне евӗр пурлӑхпа пуянлатрӗҫ. Кӗнекесемпе ӳкерчӗксене, тӗрлӗ документсемпе паллӑсене шута илмесен кунта халӗ 5000 ытла экспонат. Хула ҫыннисем тӑтӑшах кӗртсе панисӗр пуҫне Николай Михайлович хӑй те кивӗ япаласене тупса туянать. Ялан пасара шӑматкун, вырсарникун ҫӳресе тӑватшар пилӗкшер пин тенкӗ илсе каять та тепӗр чух вӑл укҫа веҫех пӗтет, тепӗр чух пӗтеймеҫҫӗ те вара пуҫтара-пуҫтара кунта илсе килсе ӑшӑтса, тасатса вӗсене вырнаҫтаратӑп. Чӑнах та тепӗр чух ҫынсем ҫакна пулмасан та ҫаврӑнса ҫӳресе, пӑхса ҫӳресе чун киленет. Килекенсен пӑхнисене вӗсене итлесе тӑрсан вӗсем тӗлӗнеҫҫӗ. Ах, ох, ах, ма куна кӑларса пӑрахрӑмӑр-ши, кунта илсе килмеллеччӗ-ши тесе тӗлӗннипе ман хам та вӗсемпе хӗпӗртес килет. Малашне Николай Адер музейне уйрӑм ҫынсен коллекцийӗсемпе анлӑлатасшӑн. Картина галерейине вара тӑван Тури Кӑмаша ялӗнчи Сувар центра куҫарас тӗллевлӗ. Чӑн-чӑн музей тӑвас тесен ҫак паян вырнаҫнӑ пӳлӗмсем сахалтарах. Вӗсем вара ҫак тӗл пулакан япаласем пӗр-пӗрне пӑртак вӗсем ну, пусмӑрлаҫҫӗ. Пӗр тӑхтамасӑр пуҫарса тытса пымалла малашне те. Кунта тӗл пулман, хальччен тӗл пулман япаласен яланах вырӑнӗ пур. Халӑха каласшӑн, илсе килӗр, эсир илсе килнӗ япала нихҫан та ҫухалмасть. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виолетта Александрова.